كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха тезетан цигахьа ахча гулдар бидӀат ду, дац? ТӀаккха я стунда, я стуннана елчи, стунда, я стуннана сахь дерг цара делчи, цигахьа, тӀаккха бежан оьций, иштта, короче, хӀуманаш леладан баккхийна, цу обязанность санна хӀума ду иза. Шеко яц, адамаш шайгара хӀуманаш юкъе мел доха, царна хало хир ду. ХӀара дина хала дийр ма дац АллахӀ Дала царна иза юха хала деш бай. ХӀара дин атта ду, хӀокху динахь цхьа а хала хӀуманаш дац. Стаг велча, дӀавелчхьана, цунна тӀехь докъа ламаз дина, цунна тӀехь дуӀа дичхьана даьлла ду цигахь. ТӀаккха Ӏелам наха бидӀат ду боху. Велча стаг цигахь яа хӀуманаш еш тезетехь, цуьнга нах кхайкхар. ТӀаккха чу хьабаьхкина болчу нахана яа хӀума ялар. Мелхо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хӀун ду? ДжаӀфар дӀакхелхинчу хенахь, баккъалла а ДжаӀфар доьзале кхаьчча бала бу, царна яа хӀума кечъе аьлла, цаьрга кечъе ца аьлла яа хӀума.